Ti napalabas, kasta unay ti pungtot ni Kulig-o idi nakitana a napuoran manen ti balayna. Kabigatanna, pinaummongna dagiti amin nga agindeg iti saguday tapno pagpudnoenna ida, ngem awan ti naurayna nga agpudno. Inayabanna ti maysa a lalaki a sinapsaplitna tapno laeng adda agpudno, ngem awan latta ti naurayna. Ket gapu iti dayta, intuloyna ti nangsapsaplit iti lalaki. Pimmallaed ti maysa a baket ket inatipana ni Kulig-o, ngem isu metten ti simmaruno a sinaplitna. Dinillaw ni Akliw ti panangsaplit ni Kulig-o iti baket, ket ditan a nangrugi ti dida nagkinnaawatan. Kinabil ni Kulig-o daytoy. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Wen, Pangulo. Kasta ti kuna ni Akliw. Uray kano matayen. Ania? Talaga a nangudel ti utek ni Akliw. Payman ta siak ti makisarita. Pangulo. Makita dayta nga Akliw. Ania ti aramidem kenkuana, Pangulo? Rungrungduek ti tultulangna. Papaayabanka, ngem dimo kayat ti umay. Apay? Tapno ania, Pangulo? Apay ngamin a papaayabannak? Inkay idiay bantay, ta inkay mangala iti aramidenyo a balayko. Di mapanka, a, ta sika ti agaramid iti balaymo. Asino ti bambannogem? Na, kayatmon sa ketdi a paibitinka iti kayo nga umuna ti ulom. Ania? Diak kayat ti ugalim, Pangulo. Akliw, sika ti makannawanko. Saan kadi? Ngarud, sika ti mangidaulo kadagiti lallaki a mapan idiay bantay. Ket mangalakayo iti aramidenyo a balayko. Pangulo? Alan, Akliw. Inkayon. Ta kalpasan ti pannakaaramid ti balayko, mangpartitayonto iti baka. Aginumtayo. Sige, Pangulo. Inkami ngarud idiay bantay, ta mangalakami iti aramidenmi a balaymo. Wen, Akliw. Isu nga inkayon. Tapno iti mabiit, addanto manen balayko. Wen, Pangulo! Nasayaat ta naurayka ditoy pagnanaedantayo, Malta. Nana Singbal? Kumustakan? Nasayaat latta, Nana. Ania kadi ti sumaruno nga aramidem idiay saguday, Malta? Nana. Nagsaritakami ken ni Lakay Kiwing itay. Nasalawko iti dalan. Ket para kenkuana, no mabalin, saanna a kayat ti panagibalesmo. Kastaak met, Malta. Saandak ngamin a maawatan, Nana Singbal. Maawatandaka, Malta. Ngem dakami ti dimo maawatan. Yal-alikakadaka. Wen, Nana. Ammok dayta. Ngem saanak nga agsardeng agingga a diak mabales ni Kulig-o. Nasaysayaaten a matay, ngem ti dumakkel ni Tamar a maimatanganna ti kinadakes ni Kulig-o. Ket no mapataymo ni Kulig-o, anianto met ti kunaen ti anakmo kenka? Makaammo ditan. Balsek ni Kulig-o. Aramidek ti kas iti inaramidna kaniak. Ket nagasat no malasatannanto ni patay. Ania? Kitaek man ti drawingmo, Gab. Kitaem man no napintas met laeng, Auntie. Napintas, Gab. Kayo nga adda billit iti sangana. Adda pay pagitloganna. Wen, Auntie, nakitak dayta idiay Sinamar. Idiay asideg ti karayan a paglalangoyan. Kasta kadi? Apay, saanyo a nakita ken ni Uncle Sampak? Ha? Sabagay, kasano ngamin a makitayo? Ket dakayo met latta ti agsinsinnango ken ni Uncle Sampak. Ania? Ni, ania ti sasawem, Gab? Agsinsinnangokayo ken ni Uncle Sampak idi. Diak ammo no ania ti pagsarsaritaanyo. Ta apay a nasken nga agsinnangokayo? Ania? Oh, ket apay nga agkatawaka? Kua ngamin, aginnarakopkayo koma idi, ngem pinukkawankayo. Ah? Sika nga ubing, no ania la ditan a sasawem. Ala ketdin, daytoy drawingmo ti asikasuenta. Napintas ti namay-am a nangi-drawing iti billit. Pudno kadi, Auntie? Wen. O, sige. Tangay awan met parikut ditoy drawingmo, pagmeriendaenka iti linutok a tinapay. Naglutoak iti tinapay, ket linaukak iti saba. Sige, Auntie. Kayatko dayta. Apong Dammay, ania metten daytoy linutom a tinapay? Diak kayat ti ramanna. Saan a naimas. Kasta kadi, apo? Ay, saanto met ngamin nga immay ni Antim a Malta tapno agluto koma iti kayatmo a tinapay. Ala, diay ngaruden mais ti kanem, apo. Naimas daydiay a mais. Wen, Apong. Ngem, tinapay koma ti kayatko. Ala, saan a bale, apok. Ta inton umay ni Antim a Malta, ket ilutuannaka iti adu a tinapay. Masiguradok dayta. No kasta, nagpakabisera ni Pangulo, Uncle Bangsalan. Wen, Sampak. Kasta met ti kunana. Nagkabalio a napan. Ala, saan a balin, Uncle. Umayko la koma damagen kenkuana no kaano nga agpakabisera, ta sumurotak, ngem napan met gayamen. Mabalinmo met a suroten. Saan a balin, Uncle. Sige ngarud, innakon. Innak laengen idiay talonko. Addaakon ditoy uma ni Ina Dammay. Ha? Kasla ni Nana Singbang dayta nakatugaw iti bato. Adayta. Nakitanakon. Nana Singbang! Ah, Pangulo Manayon. Ania ti ar-aramidem ditoy? Mapanak dita saguday, Nana. Kayatko a maammuan no ania itan ti mapaspasamak dita. Apay a kayatmo a maammuan? Iti ania a rason? Ay. Ammom kadi met ti plano ni Gunday? Wen, Nana. Ay. Saanko a malapdan iti planona. Isu a nasaysayaat laengen a tulongak, ngem iti maisagmak. Pangulo. Maawatak ti rikna ni Gunday. Ta uray siak, kasta met ti riknak. Idi pay laeng a dakes ti aramid ni Kulig-o iti sinamar. Ngem agingga ita, sibibiag pay laeng, Pangulo. Apay a saanmo a ginudas idi? Pudno. Nadagsen ti basol ni Kulig-o kaniak ken iti sinamar. Ngem saan a kas karina ti pumatay iti tao. Gapu ta no siak a maysa, kayatko nga ikkan iti gundawayna nga agbalbaliw. Ngem no awan latta, ket siak ti patayenna, kapilitan a lumabanak, ket salaknibak ti bagik. Pangulo. Natay daydi Sira gapu kenkuana. ket inkarik idi iti bangkayna nga ibalesko ti ipapatayna. Ngem, oh. Ngem ania, Pangulo? Gapu kadi ken ni Gunday? Nana. Gapu ken ni Gunday, saan kadi? Ta ni Gunday, no mabalin, dina kayat nga adda matay. Nana. Ngem ania ita ti ar-aramidenna? Saan kadi a kayatna a patayen ni Kulig-o? Saanko nga ammo no ania a talaga ti panggep ni Gunday, Nana Singban. Ngem kayatko a tulongan, ta diak kayat a maulitto manen ti napasamak kenkuana. Pangulo. Ket no iti daytoy nga aramiden ni Gunday, ket matay ni Kulig-o, awan maaramidak. Kumustakan, Malta? Nasayaat met, Tata Kiwing. Sika, kumustakan, Tata? Kastoy latta. No sadino la ditan a lugar ti madandanonko tapno agagas. Sapay la koma ta agnanayon ti kinapigsam, Tata. Adu a tao ti matultulongam. Dakayo ken ni Nana Singban. Ania ngay ngarud? Ket daytoy ti naituding a trabahomi ditoy rabaw ti daga, ti agagas. Ket sapay la koma ta agbiagkayo ken ni Nana Singban iti naun-unday. Iti kasta, mabayag pay ti panagkakaduatayo, ken adu pay a tattao ti maagasanyo. Sapay la koma ta kasta, balasangko. Ket kumusta metten ti planom? Mangrugi, Tata. Naminduan a pinuorak ti balay ni Kulig-o. Isu nga agparikut itan no asino ti nangaramid kenkuana iti kasdiay. Malta! Riribukak ti panunotna. In-inut ti panagibalesko. Namindua a pinuoram ti balayna? Wen, Tata. Idi napuoran diay sigud a balayna, nagpatakder manen iti sabali. Ngem pinuorak manen. Iti maikatlo pay a mangipatakder iti balayna, puorakto manen. Ala, agannadka, balasangko. Gapu ta amangan no agbiddutka, ket sika ti puoran ni Kulig-o a sibibiag. Ania? Agannadka a kanayon, Malta. Wen, Tata. Dobliak ti agannad. Inton madamdama pay, sumangpeten da Akliw a naggapu idiay bantay. Ket adu ti isangpetda nga aramidenda a balayko. Naimas daytoy nga arak, a. Uminumak kabayatan ti panagur-urayko. Naimbag nga orasmo, Pangulo Kulig-o. Ditoyka met paraangan ni Akliw nga agin-inom. Wen, gapu ta napuoran ti balayko iti maikadua a gundaway. Ah, maikadua a gundaway? Wen, ket no asinoman ti nangaramid iti dayta, maduktalakto met laeng. Maikadua a gundaway, Pangulo? Asino ngay ti nangpuor iti balaymo? Adda kadi met makaitured a taga-Saguday a mangaramid iti kasta? Dayta ti kayatko a duktalen, Baket Singban. Ta iti kanito a maduktalak no asino, Talaga a puorak a sibibiag idiay plasa. Isu nga aglemmeng laengen no asinoman daydiay a tao. Gapu ta talaga a puorak a sibibiag idiay tengnga ti plasa. Awan pay laeng ni Nana Singban. Kunana nga isu laengen ti agsagap iti damag ket ipakaammona kaniak. Isu a nasken nga urayek lattan ditoy. Adda itan ni Nana Singban. Nana Singban? Pangulo Manayon. Kumusta? Napuoran ti balay ni Kulig-o iti maikadua a gundaway. Maikadua a gundaway? Idi damo, ni Gunday ti nangpuor. Isu kadi manen ti nangpuor iti maikadua a gundaway? Ay, wen a. Asino koma pay ti nangaramid iti dayta? Nana. Ket ita, agpatakder manen iti balayna. Ket no puoranto manen ni Gunday, diak la ammon no ania pay ti sumaruno a mapasamak. Nana Singban. Amangan no pumudno tay nakuna ni Kulig-o a no maduktalanna no asino ti nangpuor iti balayna, ket puoranna met a sibibiag iti tengnga ti plasa. Dayta ti pagdanagak ken ni Malta. Amangan no saan a makalisi ken ni Kulig-o, ket talaga a gudasennan. Saan a mapasamak dayta, Nana. No adda man ti magudas, awan sabali no di ni Kulig-o. Nalpasen a nangan dagiti ubbing, ket napandan iti classroomda. Wen, Ina. Ina, kumusta ni Malta? Manmano a makitak nga umay ditoy pagadalan. Ay, madama ti panagibalesna. Ania? Madama ti panagibalesna ken ni Kulig-o. Isu dayta ti pagdanagak. Ta amangan no maulitto manen ti kas iti napasamak kenkuana. Ina. Uray pay kunam a nalaing itan iti pannakilaban, ta napigpigsa latta ni Kulig-o gapu ta lalaki. Ania ngay ti gaway ni Malta kenkuana no kinapigsa ti pagsasaritaan? Pudno dayta, Ina. Ngem kabaelan ni Malta dayta. Kas kaniak, idi simmurotak a nakiranget kada Manong Manayon iti lallaki ti saguday. Mano a lallaki ti inabakko. Napigsaak, Ina. Nakirangetak, ngem awan a pulos ti sugatko. Linaya. Kabaelan ni Malta dayta, Ina. Agtalektayo kenkuana. Inabakna idi ni Kulig-o. Ngem traidor ni Kulig-o. Dayta ti gapuna a nakemmegna ni Gunday. Ngem iti maikadua a gundaway, mamatiak. Ammo itan ni Gunday ti ar-aramidenna. Ay, madanaganak latta, Linaya. Madanagantayo, ngem awan ti mabalintayo, Ina. Ngem ketdi, nasken ti kanayon a panangpalagiptayo ken ni Malta a nasken ti panagannadna. Addakamin, Pangulo, ket insangpetmin dagiti aramidenmi a balaymo. Nasayaat unay, Akliw. Ala, irugiyon ti agpatakder. Aguray pay met a, Pangulo. Aginanakami met. Nabannogkami unay. Sige, aginanakayo pay. Kalpasanna, irugiyon ti agaramid iti balayko. Kumusta ti eskuelam, Tamer? Mayat a! Nalaingakon nga agsurat, Auntie. Maragsakanak iti dayta, Tamar. Ket, kumusta met ti panagbasam? Ammokon a, Auntie. Ala man ngarud, basaem man dayta ginatangko a librom. Wen a! Ba, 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 ka, a, da, a, ba, ka. Ammomon a. Ala, ituloymo latta ti agbasabasa. Ta igatangankanto pay ti dadduma a libro a mabalinmo a basbasaen. Wen, Auntie. Ala, ituloymo ti agbasa. Kalpasanna, maturogkan, wen? Wen, Auntie. Nakaturogen ti anakmo, Gunday. Pangaasim, Ina. Dimon baliksan ti anak. Tamar kunam lattan. Ken Malta kunam met kaniak. Ha? Ay, wen, nalipatak. Pasensiakan. Mariknak, Ina. Naasideg la unay ti rikna ni Tamar kaniak. Natural dayta. Ina. Ket no mapukawka man bilang, kasanonto dayta anakmo? Baketakon, balasangko. Ket amangan no inton bigat, ket matayakon. Ania? Saantayo nga ammo ti biagtayo. Isu a no mabalin, ni Tamar latta koman ti panunotem. Bay-am koma ni Kulig-o, Malta. Ket ipangpangrunam ketdi dayta anakmo nga asikasuem. Agtungpal ngata ni Gunday iti singasing ni baketda May? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!